Inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yarlusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, buracheria, paraniamentu, ke men tur e kosnan aki di karni, si ainda nan ta keda den nos, ta nifiká e ora ei ku nos no por ta liber di kulpa, liber di piká. Correcto. Mi kier a agrega un versiculo toch, netamente riba loke Edson a comparti. Pasobra nos wak den Galatio 5, 22, ta papia di goso. Anto, hopi bia, ora nos como hende defini goso, nos kemen un hende ku ta hari, un hende ku ta felis, kemen, nos ta defini goso asina, so esei nos a lanta mira. Pero kiko ta pasa? E mundu tambe ta gosa. Awo kon mi por sa ku e goso aki ta diferente? Awo, mi kier ku e kontrali, paso tin un trampa, of mi no usa e palabra trampa, pero tin un problema ku ora nos mira nos ta kana den karni i toch nos ta bendishoná nos mes. Anto, Deuteronomio 29, mi kier agregá, versíkulo 19 ku 20, mi ta kuminsá ku 18 toch, ta bisa nos, pa no tin meimei di boso ningun hòmber òf muhé, òf famia òf tribu, kende su kurason ta bandoná Señor nos Dios awe, pa sirbi e diosnan di e nashonnan ei, pa no tin un rais meimei di boso ku ta karga fruta venenoso i apsintus. I lo ta asina ku ora e tende e palabranan di e maldishon aki, e lo bendishoná su mes den su kurason bisando, Mi tin pas, maske mi ta kana den duresa di mi kurason, pa destruí tantu e tera muhá komo esun seku. Señor nunka lo ta dispuesto pa pordon'é, ma mas bien e rabia di Señor i su yalursheid lo kima kontra e hòmber ei, i tur maldishon ku ta pará skibí den e buki aki lo sosegá riba dje, i Señor lo kita su nòmber for di bou di shelu. Awor, dikon mi a agregá e teksto akí? Pasobra nos a mira ku un fruta di e spiritu ta pas. Pero e problema ta, ora ku esun ku ta kana den obra di karni bisa su mes, Mi tin pas, maske mi ta kana den duresa di mi kurason. Awor, un hende ta puntra, Pero dikon e kos ta dje peligroso ei? Anto Romano unu ta bisa nos dikon e ta peligroso. Si nos wak Romano unu, 32, mi ta lesa lastu teksto, e ta bisa nos tur e obranan ku lo no bai heredá Reino. Anto 32 ta bisa nos, I. Goso ei mester ta den prinsipio i no solamente den sintimentu. To dise pidi mi kier agrega. Mi por djis agrega un parti tambe acerca. Eigenlijk nos kada un tambe un add-on eigenlijk riba locual cu Ricardo a bisa. Eigenlijk kada hende Dios ta magnifico no. Dus eigenlijk kada hende por analisa pa nan mes si nan ta den e goso di Señor si of no. Enton un di e formanan, Ricardo a caba di menciona uno, pero un di otro formanan cu cada hende por wak pa nan mes ta cu e bashí cu un hende ta sinti. Atrobe ora mi bisa bashí, mi ke men di hende si bo ta den estado bo ta buscando pa alcansa, pa yena, ken por ta un ehempel bo ta pensa cu ta un auto bo mester pa bo ta bon. So hende ta sinti no tin vervoer tur hende tin cu e bus en solo el haña auto, pero tog el haña auto tin un tin un bashí cu ta keda. Anto ken e ta por basa ta bolbe por basi algo pa por yena e bashí ey. Anto E kos ei ta lokual eigenlijk ta ousensia di Dios eigenlijk den anto trobe mi ta piana di kristiannan sin ku mi ku e hendenan den den mundu. Anto ki bo ta mira ousensia di Dios ta pone ku ke tu bai bo tin e bashí ei. Anto n'e momento ku goso bini anto i nan mi ke mi ta kana bin bek E goso di Señor ta yena tur parti, ke men di, apesar ku, por ehèmpel, bo no tin outo, apesar ku bo ta kue, bo tin un pas, pero e pas genuino atrobe, manera, por ehèmpel, Isaías 26, 3 ta bisa, Lo mi warda den perfekto pas esun ku su pensamentu permanesé den mi, ta ak resultado di tin e pensamentunan di Dios den nos ta loke ta bai trese e goso i e pas. Anto ta p'esei ta importante pa nos por analisá pa nos mes, wak. Akaso awe bo ta den iglesia di Dios sintá, pero ke tu bai bo ta buskando algu pa bo por alkansá? Si esei ta bo situashon, Dios yamando abo ta yamando ami pa bin konektá kuné pa e por yena e bashí ei pa nos. Sí, mag mi bisa algu tambe? Si mi por kompartí algu chikitu tambe, Chofi duna un bon punto. E punto ta tambe si bo bisa, Amo mi ta laf amo. E problema. Si bo usa e palabra, of no tin nada di hasi. Mi ta, un cristian ta bisa mi ta laf amo. Pero bon, si bo ta laf, e hende mester di algu pa kita su lafheid. E mester di algu pa dun'é goso. Anto e palabranan ei, manera nan ta bisa, ta gritu di ousilio ku tin un problema agudo i grave enanan. Un kristian su fuente di goso a ta bini di paden, e ta brota manera, ki Hesus di? Esun ku keda den mi ta bira kiko? Manera un un fuente, manera un bron. Komo ku Hesus ta den su kurason, e ta brota bin pafó. Hopi bes bo ta tende tin be den kristianismo e hobennan ta bisa bo ta laf bo, òf e kantika e ta laf. Anto tin bes ora bo tin ku tene kuenta ku sierto faktornan ku ta kosnan fafelu, ta gritunan ta. Un kristian ta e Palabra di Dios ta dun'é goso. Loke ku Dios ta revel'é i loke Dios ta siñ'é ta dun'é goso. Ora bo tene e palabranan, ta palabranan fafelu ku kristiannan ta usando. Lami duna un ehèmpel. Bo ta haña un kantika, por tantu bisa bo, no e kantika ta laf. Nan a bin iglesia pa alabá Dios. E kantika ta laf. Dikon e kantika ta laf? Ora bo realisá dikon nan ta bisa e kantika ta laf, ei ta kos fafelu. Pasobra, por ehèmpel, lami duna un ehèmpel, bo ta haña e kantika di e dia di Elias, e ta bisa, Behold, he come, e kantika ta bisa, Bram! Tarararara, bram! Anto e kantika ta kue un pik, anto tueña ta kuminsá, despues e kantika sera, tueña ta kuminsá, bo mester sa, nan ta bira loko. Esaki nan tin balansa. Nan ta bira loko. Pero bo ta kue mesun kantika den minario, E ta bin. Sea kla i vigila, e ta bin. Alelulia. Nan bisa, no, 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 velorio, kende ki ta laf. Pero al final di kabo tur dos ta usando e mesun palabranan. I ora bo analisa bon, tur dos e kantikanan tin e mesun palabranan. Ke men di, ta kiko ta hasi e kantika laf? E ritmo ta siendo e kantika. kapítulo 26, versíkulo 3, un teksto ku Chove a kompartí ku nos. Lo bo warda den pas perfekto esnan ku su pensamentu, o sea nan mente, ta permanesé den bo, pasobra e ta konfia den bo. Nos tin ku imaginá nos mes ku Pablo ta konsentí den henter su kurason pa mata Esteban. Despues nan a baña sa ku Esteban ta tin rason. Bo por imaginá bo e peso mental ku Pablo tabata tin pa e e. Pa motibu di un kambio dor di e transakshon ku a tuma lugá di informashon atrobe bo wak bo tin un tunnel anto nan ta pasa informashon pa otro. Hesus ta grita bo bisa bo manda tur informashonnan ei pa mi por manda nobo pa bo pero si bo no ke mand'é e resultado ta bai ta bo ta bai keda eksperensiá mesun kos ke meni nos ta invitá bo awe kerido oyente nos videovidentenan kaminda ku bo ta nes momentunan aki Duna Dios e pensamentunan. T'esei ta bo problema. Esei ta mi problema. Kimen úniko kos ku ta pone ku bo ta sinti bo na es momentunan aki tristu, kibrá, di strès? Ta pa motibu un konsepto di pensamentunan ku bo ta gará na dje. Pero si bo duna Dios e chèns awoki, ku ora bo ta bisa bo promé lugá, Bini serka mi, ku ki bo tin ku bin? Ku e kos ku bo tin? Ki bo tin? Bo pensamentu, bo konsepto, bo mentiranan, etsetera. Anto ta bisa bo wor tuma su yu, ke men di tuma su pensamentunan, manera Promé Korintio, Promé Korintio dos dieseis, si ku mi ta bisa bo ku nos tin e mente di Kristu. Ken Hesus ke pa nos risibí su mente awe. Amen. Ok, awo ora ku nos wak e parti di e aliansa nobo i kurason nobo, dus nos a mira kon pa tin goso berdadero, nos a mira kon pa por ta liber di kulpa, liber di piká. Awor, pa tur e kosnan aki eigenlijk por sosodé. Of Salmonan 51, Salmonan 51, versíkulo 10, nos ta lesa 10 te ku 13. E ta bisa nos, David hasiendo orashon pa pordon akinan, Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. No tira mi for di bo presensia i no kita bo spiritu santu for di mi. Duna mi atrobe e goso di bo salbashon i sostené mi ku un spiritu boluntario. Anto djestres ta e teksto klave ora bo haña kurason nobo òf e spiritu rekto tambe, e ora ei lo mi siña transgresornan bo kamindanan i pekadónan lo kombertí na bo. Ken e promé stap ta, nos mester haña kurason limpi i e spiritu rekto pa nos por siña transgresornan e kaminda di Dios i pekadónan lo kombertí na bo. Ke manera si nos kontestá yori mi pregunta konkreto, kiko ta e kambionan ku lo wòrdu manifestá den esnan ku tin kurason nobo? Yori lokual ku abo ta spliká no akinan ta Ricardo, ku esnan ku tin un kurason nobo ta bai siña, tòg? Ta bai siña bo di e kaminda berdadero, e kaminda korekto. Korektamente. Pasobra nan ta den. Ku ta den palabra di Dios. Nan tabata den lodo, anto ora Dios a saka nan for e lodo, awor nan por bai bèk i yuda otro sali for di e lodo. Kuen, awor e Spiritu Santu bai usa nan meskos ku el a usa e apòstelnan pa bai bèk Yerusalèm i bisa nan, Ey, boso a mata Kristu. Òf Pablo bai bèk na su rumannan, Boso a desobedesé. Kuen, e ta hiba nan pa saka nan for di den lodo. Pero ken tin ku sali promé? E kristian kombertí. Ta ora e kombertí, e por bai i saka otronan. Mi por djis, mi por djis ku e un versíkulo tòg, mi ta kere ta importante tòg ku e parti di kurason tòg, nos a yega menshoná ku ora nos papia di kurason e ta papiando di e mente, pero tin un versíkulo masha interesante den Promé Krónikanan 28, 9, mi no sa si Ricardo lo por les'é pa nos, Promé Krónikanan Den Testament Bieu, capítulo 28, anto nos ta bai wak versículo 29, sorry. Promé Krónikanan 28, versículo 9. Promé Krónikanan 28, 9 ta bisa nos, Pa loke ta bo, mi yu Salomon, konosé e Dios bibu di bo tata, i sirbié ku hinter bo kurason i ku un alma boluntario, pasobra Señor ta skrudiñá tur kurason i ta komprondé tur intenshon di e pensamentunan. Si bo busk'é, e lo laga bo hañ'é, ma si bo bandon'é, e lo rechasá bo pa semper. Ok, ke men eigenlijk lokual e versíkulo ta bisa eigenlijk ku mi ta djis ku e djis e parti pa nos wak e parti konteksto di di e kurason ku e mente, e ta bisa bo ku eigenlijk Señor ta skrudiná tur kurason, anto e ta sigui bisa i ta komprondé tur intenshon di pensamentunan. Dus e ta papiando di kiko Señor ta skrudiná. Skrudiná ta meskos ku analisá. Ke ta bisa bo Señor ta analisá tur. Pero mi ta purba hasié den un samenvatting hopi kòrtiku. Boso ta bisa, Asina, pa asina Kristu biba den boso kurason. Na spañó ta usa e palabra habitá. Anto ora mi mira e palabra habitá, mi a kòrda Éksodo 25, ocho ku ta bisa, Traha un santuario pa mi, pa mi biba meimei di nan. Kende eigenlik loke Beibel ta bisando kinan, para ke Kristu, pa Kristu habitá pa fe den boso kurason. Kende awor aki nos tin komprondé ku e santuario no ta e santuario trahá ku man mas, pero awor Kristu ta bai biba, Éksodo 20, 25, 8, den e kurason. Ta kurason ta kiko? Kurason ta mente, manera Chofe a indiká den 1 Korintio 2, 16. Ke men di, Dios ke pa nos tin e mente di Kristu awor. Awor ta sigui bisa, pa nos wòrdu, mi ta si na spañó, e ta bisa, na spañó ta bisa, òf na spañó ta bisa, pa nos tin raisnan bon ankrá i i fundá den amor. Ke ta papia tokante pa e palu tin un bon fundeshi, ke men pa e tin bon rais. Esei ta bisa, pa pa nos wòrdu plenamente, mi ta si na papiamentu, e ta bisa pa nos ta plenamente, pa nos por komprondé, mi ta si tòg. Mi ta traduciendo akinan, e ta bisa, Pa asina Cristo por biba den boso corazon pa medio di fe, i pa boso teniendo rais bon pegá i fundá den amor, por comprendé. Ken, cu kico hende ta comprendé? Hende ta comprendé cu su mente. Ke Pablo ta bisando cu nan, cu boso por comprendé hunto cu tur e santunan, cual ta e hanchura, e largura, i e altura, i e profundidad, i pa conocé e amor di Cristo, ku ta sobrepasá konosementu. Awor e bisa einan konosé. Mi a kòrda mesora riba e tèkst den Génesis kuater unu ku ta bisa, And Adam knew his wife Eve. Ke men di, na na ora Adam a drumi ku Eva, Beibel ta bisa Adam knew his wife Eve, ke men nan a tene intimidat. Ke ora Beibel bisa ke nan, pa bosnan konosé, ke men Beibel ta bisando pa bosnan tin un intimidat ku Dios, pa bosnan konosé Dios profundamente. Pakiko? Pa nan konosé e amor di Dios. Awor, aki ta e punto sentral. Bo kòrda bon, Hesus ke habitá un santuario, pero e santuario e bai aki no ta un kos trahá, ta e, nos a bisa ta e kurpa di hende. Pero kiko Dios ta bai hinka den e santuario? So Romano ta papia obi amor. Anto Romano 13 dies ta bisa ku amor ta kumplimentu ku lei. Ke men di, anto e kumplimentu ku lei tin ku bini den kiko? Den hende su mente. Awor, wak ki ta bay pasa, e tekst aki si mi ta bay kue, Salmo 119 versíkulo 18. Wak kiko ta bay pasa, eigenlijk den e tres tekstonan ei, e ta splika e plan di salbashon ku santuario den den tres tekstonan ei, si nos kibra nan chikí chikí. Pero nos tin tempu pa kibra tantu teksto chikí chikí asina, pero mi ke lesa si, Salmo 119 versíkulo 18, ku ta splika lo siguiente, Salmo 119 versíkulo 18 ta bisa un teksto sumamente bunita, e ta bisa, Habri mi wowo pa mi por kontemplá kosnan maravioso for di bo lei. Ta den Éxodo 25, meimei di e pueblo den e santuario, pero den e okashon aki Dios a bòltu e figuranan. E tèmpel a bira e tèmpel di nos kurpa, anto e parti santísimo awor ta nos mente. Anto Dios ke pone su lei den nos mente. Anto pakiko e salmista ta bisa, Habri mi wowo, ku Pablo ta bisando pa bosnan por komprondé e hanchura, e haltura i e profundidat di e amor di Dios. Ku otro palabra, ora hende komprondé esaki, ora Dios bisa, por ehèmpel, no hòrta, no hòrta no ta bira un peso, e ta bira un goso. Dikon? Pasobra e hende a komprondé e maravia di Dios su lei. Den dje e ta meditá di dia nochi, den esei e ta regosihá. E ora ei e lei ta bira un goso, e ta bira komo si fuera ku bo ta kanta un gol. Anto e ora bo ta kuminsá bira, Beibel ta bira e kos di mas dushi di bo bida, pasobra dikon? Bo tin goso den e kos ku Dios ta revelá bo. Pero eigenlik, aktualmente, e dies mandamentunan t'ei, pasobra Isaías, Jeremías di, Dios a traha un pakto nobo ku hende. Pero den e pakto nobo aki, Dios a skibi e lei den e mente ku ta e parti santísimo di hende. Hopi bes bo mira, ta papia over di e tòp di hende su kabes. Mi ku ta tin e tòp di e seru. Moisés a subi riba e tòp di e seru pa e tuma e lei. Awor ki Dios a pone e lei riba e tòp di nos seru, den nos kabes, den nos mente, pa esei ta esun ku ta dirigí e kurpa. No ta p'esei e aliansa keda mesun kos. No ta p'esei e kristian ta tin kiko? Goso dor di un mente nobo. Nto manera Chof a bisa, nos ta tin kiko? E mente di Kristu. Nto Kristu ta tin kiko? Delisia den Dios su lei. Ke bo ta hasi kos di spasi? Hòmber, aha, sabat atrobe. No, kristian ta bisa kontrali. Hòmber mara sabat por yega bèk atrobe. Pasobra esei ta su goso. E ke biba sabat tur dia. Tu mara tur dia ta sabat. Anto e ora ei kristianismo ta bira goso. Si no simplemente e hende ta hasiendo un kos dis pa hasi, ta un hende religioso, religiosidat. E no no ta kristian, e no tin goso den e kos ku e ta hasi. E ta hasi e kos pasobra e sa ku e tin ku hasié, pero realmente e no tin amor. Anto e tekst aki, Dios habri mi wowonan pa mi por mira e bunitesa di bo lei. Lei ta bira un delisia. Ora nos komprendé e aspekto aki. Sí, Yasmin. Laga nos kue Ezekiel 36, último versíkulo nos ta kue. Pa e parti aki, Ezekiel 36 tambe ta bis'é hopi kla, versíkulo 26 i 27, kaminda ta bisa, Ademas lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Lo mi kita e kurason di piedra for di boso karni i duna boso un kurason di karni. I lo mi pone mi spiritu den boso i hasi boso kana den mi statutonan i boso lo perkurá di kumpli ku mi ordenansanan. Ke men di, tur e motibu dikon Dios ke duna nos un kurason nobo, un mente nobo, ta pa e por pone su spiritu den nos di tal manera ku su spiritu awor ku ta biba den nos ta bai hiba nos pa kana den su statutonan i pa kumpli ku su ordenansanan. Un kos chikito Dios mira bo papia obi statuto. Ora bo analisá e palabra bo ta mira e palabra statuut. Statuut ta e reglanan ku ta ku ta ku ta regel nos stadinrichting. Awor e suidadano di Kòrsou bo bisa ke ta pone statuut un banda. Ke ta pone nos reglanan ku ta rigi nos gobernashon un banda. Òf statuut ta un peso. Esun ku ta bisa ku statuut ta un peso no ta un hende ku no gusta sigui regla. Ta un hende ku ke hasi koke ke. Dios su lei mester ta un delisia. Ora bo haña un hende ta bisa bo no. Hende ku ta prediká lei, lei, lei so no, e no a komprondé Beibel bon. Pasobra e salmista di, Dios su lei ta un delisia pa mi. Ta ora e hende komprondé ku e lei ta delisia, por ta dia nos ta chikitu, ha, bo tata ta bisa bo, No bes tal kos. Mi alma aki ta kansá, mi ta stroba mi gosa. Ora bo bira grandi, bo no ta mucha mas, Bo ta kuminsá, Hòmbu, danki Dios pa e dia ku e hòmber bisa mi e kos ei. Mi wowonan a habri, awor mi ta mira e maravianan di Dios su lei. Ha, mara mi por siña mas tantu. Dios, kiko mas bo tin? Fe, fe, pero hopi bia nos no ni sa kiko ta fe y nos no sa kiko ta amor tampoco. Nos ta busca amor mas den loke nos ta sintiendo Emocion. exactamente den momento. Enton Bijbel ta mustra eigenlijk e clave ta Pa e fe ku ta bini for di amor. Esei ta e parti genuino. Anto e fe ku ta bini for di nan ta e lokual ku nos awe mester bibando. Un parti mas, segun ku Edson tabata papia hoy, eigenlijk nan a bisa nos tin ku yega na e e e e e pensamentu ku te na ora laga nos bisa ku e lokual ku nos ta kere aki, e lokual ku nos ta biba aki, te na ora resulta Por ta ora tur kos a kaba, nos a fayesé, resultá ku no tin nada, lo bo bisa, Lo mi bolbe skohe pa hasi e mesun kos tòg. Dikon? Pa motibu di e dulsura ku bo tin den e kos. Kòrda bon, si en bèrdat bo ta haña e kaminata ku e kos di mas dushi, te na ora ku nan bisa bo no tin bida eterno, lo bo bolbe skohe p'e. Pero si bo rabia, si bo bisa, No! No! Kisaki ta kon Dios por a gaña mi? Kon? Esei ke mende ku bo ta hasiendo pa un motivashon robes. Enton ta bes ta importante pa nos saminá nos mes, wak ku ki konsepto nos tin, pa ki motivashon nos ta siguiendo. Si akaso ta un motivashon robes, pa nos por buska moda di drech'é awe ku Dios, paso nos tin nos mester awe ta bibando pa e motivashon korekto ku ta apesar te na ora ku si mi no ta bai mira nada mas, Mañan lo mi bolbe skohe p'e kaminda aki paso e ta bon, e ta korekto, e ta hustu i e ta bunita. Dios ta mi motibu di goso. Exactamente. Hermano mi por a disa riba un versíkulo tòg promé ku nos sigui. So e lès aki komo parti importante. Si nos wak na Mateo 22, kaminda e lès a kohe, mi kier lesa disa lesa versíkulo 40 so. So ta bisa nos, Riba e dos mandamentonan aki henter e lei i e profetanan ta basá. Anto ora mi wak e palabra basá, mi di, Ki, kiko Dios men ku basá? Anto mi di, Nan bai busk'é. Anto ora bo wak e palabra basá di sa ku nan ta resumí òf nan ta sum it up òf nan ta kologá di. Ke men eigenlijk nos por wak e dos leinan komo enboltura di e regalo. Ke men stima Dios riba tur kos i stima bo próhimo manera bo mes. Ke men e base di e leinan ta amor. Anto ora bo habri amor awor, e ta bisa bo manera Edson a kohe un ehèmpel, Si bo ta stima Edson, no hòrt'é. Si bo ta stima Jasmine, no kudish'é. Ke men, e base di e lei ta dor ku Dios stima humanidat, el a duna nos un protekshon. Anto manera Chove bisa, si yega na final di nos bida i nos bisa, ku ban bisa realisá ku tur kos tabata en bano, i nos bisa mi a odia e protekshon, Mi ke bisa bo awe, henter bo bida bo tabata odi'é. Tabata un obligashon i tabata un peso i e no tabata un goso. Kwen, tur loke nos para den kristianismo mester riba nos na e goso berdadero. Manera Salmo 119, un seis sinku ta bisa nos, Esun, esunnan ku ta stima bo lei tin gran pas. Kwen, e amor pa e lei di Dios ta duna nos pas i nada lo no hasi nos trompeká. Ken di sepidi mi kier agregá promé ku nos a sigui. Amen. Ok, ora ku nos wak awor e parti di e aliansa nobo i e bida eterno, bo por lesa pa mi ora i Ricardo Juan 11, versíkulo 25 i 26. Juan 11, 25 i 26 ta bisa nos, Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba maske e muri, i tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Bo ta kere esaki? Ora ku nos wak e dos versíkulonan aki awe tardi, nos skuele personalmente. Kiko e versíkulonan aki ta bisa bo personal enkuanto di e bida nobo, ke men di e e bida eterno den Kristu Hesus? Kiko ta motivá bo pa hasi awe, laga nos bisa diferente, personal? Bon, si mi semper mi ta kontestá ku un teksto, pasobra un teksto ta kontestá mas mihó. Si mi wak, na mi kohe un ehèmpel, manera mi a kohe Salmo 119, 165 awor, Esun ku ta stima bo lei tin gran pas. Kuen ora nos wak Hesus aki, Hesus a bisa algu importante. Hesus di, na ora nos a lesa Juan 25 ku 26, Hesus di, Ami ta e resurekshon i bida. Esun ku kere den mi lo biba maske e muri. Kuen, un di e promé kosnan ku bo a mester si mi kohe den mi eksperensia personal ku mi lo kambia ta mas konfiansa den e Palabra di Dios. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra Beibel ta bisa, Esun ku kere den mi, ke ben Hesus, i Juan un ta bisa nos, I e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. Ke Hesus ta bisando, Esun ku kere den e Palabra, ke ben den e Beibel, lo biba maske e muri. Ke ben si mi tin deseo di gosa di e bida eterno, Hesus ta yama mi na kere den su Palabra, kual ta e Beibel. Anto esei lo ta un di e aspektonan ku lo mi kambia sigur sigur kual ta konfia mas den e Palabra di Dios. Jofi, kiko e tekstonan aki ta bisa abo personalmente? Ki bini bo testimonio ora bo lesa e tekstonan aki, bo aplik'é na bo bida personal? Kiko e tekstonan aki ta laga bo hasi diferente? Bueno, eigenlijk si mi si mi a a tende parti ku Ricardo a a mustra, eigenlijk si nos wak pa na mi bisa un ratu komo komo kristian eigenlijk òf na mi kue un ratu pa ami mes, mi ta mira ku apesar di tur kos, apesar den ki situashon bo ta, si berdaderamente bo proponé ku bo ke sigui Dios, Semper lo bo mira e frutanan di dje kumpli den bo bida. Semper lo tin resultado di, por ehèmpel, lokual nos bin ta lesa, dje goso, dje pas, dje trankilidat, dje perseveransia, semper ke men di e no ta faya, ke men di no, nan a bisa, mi no tin un un kaminda mi por bisa e e hòmber, bo sa tin hende ta bisa manera Dios no ta skucha mi. Eigenlijk koe ta un mentira. Pero e ta pronunsi'é, e ta pronunsi'é a base di su eksperensia ku Dios, a base di lokual el a bin ta eksperensiá. Pero realidat ta, ora bo wak e awe, si kada dia di nobo, anto ta e mesun kos mi ta mira pa mi mes, si mi ta poniendo mi konsepto, mi pensamentu banda, tumando e pensamentu, konsepto di Dios kada dia di nobo, mi bida ta bai ta un lus. I mi bida lo kada dia di nobo, manera ta menshoná den Proverbio kuater diesocho, ku e ta manera un un e lus di ourora ku ta sali ku kada dia di nobo ta bira mas kla. Mi n'ke mende ku mi no tin un fayo, mi n'ke mende ku ami ta perfekto, no, pero kada dia di nobo mi angelo ta pa mi por ta mas manera esun ku a redimí mi. Anto resultado di e deseo ei e anki, mi kisa, eigenlijk mi no sa komo ta eksperensia, pero mi wak djis e angelo pa ta mas Ya kabe ku e ta yena mi ku goso. Sin ku m'a kana alkans'é ainda. Ke men djis mirando e, mi ta man'é, Hombu, mi Dios. Ke men òf, òf mi, ora mi mira un otro hende, ke men un hende por ta ta, e ta den su, den su lucha, anto e ba por ta kompartí un kos. Anto ora e apliká e kuenta, bo mira e kon Dios a hasi diferensia p'e. E kos ei ta man'é, Nan a bisa, Niun oro, niun plata no por yena bo ku e satisfakshon ku bo ta haña mirando man di Dios den kada parti di nos bida. Anto mi ta kere si eigentlik ta loke mi ke trese, anto mi ta spera ku kada di nos tambe por tin e eksperensia ei. Sí, Edson? Si mi tambe por kompartí e un parti ku e parti ku nos a kohe aki. Aki nos ta mira ku e ta bisa, Esun ku kere den mi, aunke ku e muri, e lo biba bèk atrobe. Anto di kon e teksto aki bunita, mi ke kombiná e teksto aki. Mi sa ku bo dami Ricardo, Kantika di Salomon, kapítulo 8, versíkulo 6. Ta un teksto bunita den e teksto aki. Kantika di Salomon, kapítulo 8, versíkulo 6. Si bo puntra mi kiko bida eterno ta, m'a deskubrí esaki den Kantikanan 8, versíkulo 6. Bo ta bisa mi, Ricardo? Òf, mi no por bisa. Kantikanan 8, Kantikanan di Salomon, kapítulo 8, versíkulo 6. Si mi papia tokante di goso di kristian, tokante bida eterno, e goso di resurekshon, no? Sí? Kantikanan 8, bo a bisa? Sí. Kantikanan kapítulo 8, versíkulo 6. E ta bisa nos: "Pone mi manera un seyo riba bo kurason, manera un seyo riba bo brasa, pasobra amor ta mas fuerte ku morto, yalursheid ta mas severo ku Seol. Su vlamnan ta vlamnan di kandela, e vlam di Señor." Aki nan ta bisa amor ta mes fuerte ku morto. Di kon ku e teksto aki? Ora bo mira bon, hende dor di piká, hende mester fayesé. Pero bo ta mirando ku amor tambe ta mesun fuerte ku morto. De facto, laga mi bisa asina aki, hay un kaminda ku amor ta asta mas fuerte ku morto. Dikon? Pasobra esun ku muri, si e ta kere den Dios, e ta bay lanta tòg. Pero pa ki motibu nos ta bay lanta? Nos ta bay lanta pa motibu di e amor di Dios pa ku nos. Kibera den un sentido a resultá ku amor ta asta mas fuerte ku morto. Pasobra Dios a stima nos, nos bisa, El a duna su bida pa kumpli ku lei, pasobra pago di piká ta morto, pero nos ta mirando kinan ku amor ta mes fuerte ku morto. Hesus a duna su bida pa nos, pero amor ta ta mesun fuerte tambe ku e lei di Dios. Nan ta ta paralel ku otro. De ora e koki ta mustra mi ku di bèrdat nos mester tin amor pa Dios. Dikon? Nèt promé ku Israel a drenta Kanaan, Dios a laga awa stòi kore. Amen. Anto, bo sa dikon Dios a laga awa stòi kore? So Dios kere komprobá ku nan ta ta stima Dios di bèrdat òf nan ta ta seka Dios pa kos. Anto nos tambe nèt promé ku Hesus bai bin, e awa ta stòi kore. Anto Dios ta bay sa ku nos ta stim'é di bèrdat, ku nos ta bin pa kos. Manera Chofi a bisa, si nos yega shelu mes no ta un ketin. N ta pa n ta pa e kas nos a bin Chofi. Ta pa nos Señor Jesucristo nos a bin meni si ta un ketin pasobra mi stima Hesus, mi ta drenta biba den e kete ku Hesus, mi a bin pa Hesus. Anto tin hende ta bisa bo no e kaya di oro kaminda nan tin un amor materialista papiando di cristianismo. Dios no ke niun hende ku ta materialista, hende ku ta kore tras tras di material. Dios ta bida nos e material pasobra nos stim'é. Anto Dios no ta kens, ke men ku tin hende den bida no ta kens, Dios tampoko no ta kens. Niun hende por tuma e hasi. Niun hende por tuma e hasi kens. Ken promé ku nos drenta, e ta bay tèst nos ku nos ta stimand'e di bèrdat. Anto stima Dios di bèrdat ta nifiká si bo ta stima un hende, si nan bula aki den ke tira tur hende mata, nan ke tira mi kasá, nan tira mi promé. Pasobra dikon? Amor, ha? Esun ku tin miedu, pasobra amor wòrdu perfekshoná den dje. Ta den, eigenlijk den Hesus su bida nos a mira, ha, ku amor ta mesun for, mesun fuerte ku morto. Anto pago di piká a bin morto. Kende lei ta mesun fuerte ku amor. Tur dos ta kòpel perfektamente den otro. Nan no ta den desbalansa. Dios a tene tur dos den balansa. Ok, awo ora ku ami a lesa e teksto aki kaminda anto mi ta gusta kon na versíkulo 26 kaminda ta bisa Hesus a bis'é, "Ami ta e resurekshon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba maske e muri, i tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Boso ta kere esaki?" Anto mi ta kere ta un pregunta ku kada un di nos tin ku hasi nos mes personalmente komo kristian awe tardi, Di bèrdat nos ta kere ku Hesus ku maske nos muri e lo lanta nos? Pasobra si di bèrdat bo ta kere esaki e ta determiná e manera kon bo ta biba awor aki, no? Pasobra ora ku nos wak den Mateonan 10, entonces e teksto ya bini na mi mente, Mateonan 10 versíkulo 37 te ku 39 ku na Beibel ta bisa, Esun ku ta stima tata òf mama mas ku mi, no ta digno di mi. I esun ku ta stima yu hòmber òf yu muhé mas ku mi, no ta digno di mi. I esun ku no hisa su krus i sigui mi, no ta digno di mi. Esun ku haña su bida, lo pèrd'é. Esun ku pèrdè su bida pa mi kousa, lo hañ'é. Ke men di ora ku nos komprondé ku na final Hesus tin poder pa resusitá nos asta ora ku nos muri, e ora pakiko lo bo tin miedu di hende? Pakiko lo bo tin miedu di persekushon? Pakiko kisas e ora lo bo haña asta esposo Mas importante ku e Palabra di Dios. Ora mi haña ruman, mama, tata mas importante ku e Palabra di Dios. Pasobra Beibel ta garantisá mi akinana ku si mi skohe Hesus na promé lugá, asta si mi pèrdè mi mes bida mes den esei, e tin e poder pa pa lantá mi. Anto ora kiko por stroba mi awe tardi si mi ta kere realmente den esaki pa mi por kana e bida kompletamente Entregá na Hesus manera e ta e ta eksigí di mi. Anto di si guera. E mes ta ganando bataya. Paso, kiko ta pone hopi bia kuenta kibra atrobe? Ma purba a bai malu. Ma bole purba a bai malu. Enton Edson a menshoná poko ratu na e hopi años ta menshoná bèrdat kristian mes ta práktiko, pero si bo teoria no ta kuadra, no ta korekto, outomatis bo práktika ta bai ta robes. Ke men di, bo ta mira tambe un parti sumamente esensial ku pa nos tin goso awe, nos mester ta vensiendo atraves di Hesus. Amen. Esei ta lokual ku Amen. Bo kere mi ta ke agregá. agregá. Ricardo, Mateo 28 versíkulo 19 i 20. Mateo 28, 19 i 20 ta bisa nos, P'esei, bai i hasi tur nashon disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Amèn. Ora ku nos wak e mandato aki awe tardi, kon nos ta komprondé e mandato aki den e aliansa ku Dios ta sera ku nos? Dios ta sera un aliansa nobo tantu si nos wak manera henter e lès kon e ta duna nos goso, e ta libra nos di kulpa di piká, El a duna nos un kurason nobo, un mente nobo. Awor e ta bisa nos tambe ku nos tin un un mandato pa kumpli kuné, kual ta bai i siña i hiba e e e e evangelio. Kon nos ta mira e versíkulonan aki den e aliansa nobo? Ki importansia nos ta dun'é? Kon importante e ta? Wou, mi ta kere mi ta agregá netamente riba loke Chofi ku Edson a bisa, e parti práktika ku teoria. Anto mi kier a disi lesa un versíkulo despues mi ta bisa dikon a amplia riba esei. Si nos wak na Romanos shete, versíkulo diesinku, Pablo bisando akinan, Pablo di, Pasobra loke mi ta hasi, mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi esaktamente loke mi ta aboresé. Ken Pablo a bisa, Pablo bisando kinanan, òf nan a lesa diesocho tambe, Pasobra mi sa ku no tin nada bon den mi, esta den mi karni, pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Ke men, e hende tin deseo di vense, pero den su práktika e no ta logra vense. Ke men ta nifiká, un kaminda e teoria tin un gèp, anto p'esei e ta keda kai bes tres bes. Anto ora nos bai bèk n'e mandato, A Hesus bisando kinan na nos, e mandato aki tin dòbel aplikashon, e tin dos banda, e tin dos, e tin e promé fase ku e segundo fase. Pero hopi bia ora nos wak generalmente, nos ta kumpli ku e promé fase so. Kual ta e promé fase? Bai i hasi tur nashon disipel di mi i batisá nan. Kimen, nos ta batisá nan ta manera, fin, e hende ta salbá kaba, kimen, tur kos ta alkansá. Anto ki ta pasa? E di dos porshon ku ta bisa nos, I siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, ta parse manera ku no ta parti di e mandato. Pasobra nos ta batisá, i kla, pero Hesus di akinan, e parti ku mi kere enfoká riba dje, Siña nan pa kumpli tur. Ke no ta bisa algun kos, e ta bisa tur loke mi a ordená bos. Kumen, ora nos bai bèk atrobe den lès, ora Ricardo a sali for di e lodo, el a ripará kon pa tene su mes limpi, kon pa baña, kon pa hasi kiko. Awor, ora mi bai buska esun ku ta den lodo, Beibel bisa mi, bo ta sak'é fi den lodo, pero bo tin ku bai siñ'é pa keda limpi. Bo tin ku bai siña kon pa kumpli ku tur loke ami a mustra bo pa tene pa tene bo limpi, pa bo tambe siñ'é. Saka nos for di kulpa ora ku nos ta kere realmente den dje i ta obedesé. E ta e ta hiba nos na un un transformashon, un bi un bida nobo. Anto, pa hasi esei tur esei posibel, Dios a pone awor Su spiritu den nos, den nos kurason, den nos mente. Anto, Ezekiel a bisa bo klaramente dikon Dios ta hasié, dikon Dios ke un kambio di mente, un kambio di kurason, ta pa nos por siña kana den Su statutonan. Anto na final, promé ku Dios bai for di riba e mundu aki, el a laga e gran mandato na su disipelnan, ku ta yega te na nos awe komo kristiannan, kada un di nos ku ta ku ta profesá i ta boutisá i ta sigui Kristu. Kiko ta lokual ku nos tin ku hasi? Bai saka awor tur esunnan ku nos ta stima ku ta biba den e skuridat eifó kaminda ku nos tabata, pa nos por yama nan Pa nan por bautisá, risibí Cristo, anto kiko mas? Pa nos por siña nan awor pa cumpli tur locual cu Cristo a siña nos, tur locual cu ami a siña, Edson, Chofi, Ricardo, tur nos oyentenan, televidentenan, tur locual cu e Palabra a siña nos, awor Dios ta duna nos akinan un mandato y un deber pa siña esnan cu ta den scuridad. Mi tambe duna un comentario, Yasmin, e pacto cu e mision. Simplemente Dios ta manda nos bay haci, bay siña hendenan con ama saca bosnan fo'i lodo. Ta asina simpel. Jesus a bisa, si bo mira e e muhe samaritano, e muhe samaritano a bisa nan, Bin mi ta mustra bosnan un homber cu a conta mi henter mi bida. Ke men di, e muhe samaritano a yama e hendenan pa bin wak un hende ku ta ta kapas pa kont'é henter e kosnan ku el a hasi den su bida. Anto kon e hòmber akí por a yud'é? Ora bo topa Maria Magdalena tambe, Hesus a bis'é, Bai i no peka mas. Ke men ki ta pasa? Ta piká ta hasi nos esklabo. Anto Dios ta siñando hende kon sali for di sklavitut di piká. Anto, entre otro, pa Dios hasi esei, Dios tin ku indiká, p'esei Dios, Dios a, Dios a yuda Maria Magdalena ora nan keda piedr'é. Pero skucha bon ku Hesus ta bis'é na final, Bai i no peka mas, pa algu pió no sosodé ku bo. Ke men di, no peka mas, pa algu pió no tuma lugá ku bo. Pasobra kibramentu di lei, p'esei e salmista a bisa, Mi tin delisia den e lei di Dios. So, e lei di Dios ta yuda e kristian krese. Pero al kontrali, esun ku ta kibra e lei di Dios ta outo-destruí nan mes. P'esei mi ke lesa un último teksto pa nos finalisá, Yasmin. Permití mi. Den Hudas kapítulo, den e buki di Hudas, versíkulo 18, Hudas 18, Te nos ta komprendé Hudas 18 versíkulo 19, 18 ku 19 ta bisa asina aki, Ku ta ku tabata bisa den e último tempu, wak e Beibel ta bisa, den e último tempu lo bin bofonadónan, bofon ta nifiká hasidónan di chèrchi. Ora ora un hòmber bai pasa droga na airport anto e logra di burla di polis anto yega Schiphol, e ta drenta den e outo sinta, kiko el a hasi? El a hasi chèrchi di outoridat, el a burla di outoridat hasiendo maldat. Ta bisa ku den último tempu lo bini bofonadónan ku ta sigui tras di nan mes pashonnan perverso. Esakinan ta esnan ku ta kousa divishon, ken hendenan sensual ku no tin spiritu. Awor ora nos a analisá tur e tekstonan promé, pas ta bin pa motibu di kiko? Di spiritu santu. Nos a wak tambe, goso ta bin pa motibu di spiritu santu. Ora e hende no tin spiritu di Dios, outomátikamente e ta bai kousa, e ta bai kousa divishon. Pero kiko nos tin ku hasi komo kristiannan? Nos ta hendenan di pas. P'esei Hesus a yama kiko? Prínsipe di pas. Anto komo tal, komo Prínsipe di Pas, Hesus a manda nos bai prediká e akuerdo, e leinan ku ta trese pas. Un di nan ta, por ehèmpel, no bula den na su kas hòrta su kosnan. Pasobra e koe ta trese pas. Ke men di, Dios ke pas riba e mundu aki. Anto pa bin pas, Dios a manda hende bai siña nan, habri nan wowonan pa nan mira e bunitesa, e maraviyanan di Dios su lei i nan por regosihá. Manera e salmista a bisa, Ami tin goso den e lei di Dios, den dje mi ta meditá di dia i anochi. Ke manera esei ta su goso, esei ta yen'é. Anto e muhé samaritano a haña un fuente di awa bibu ku ta brota den dje. Ken ta tin mester di un hòmbu mas? Pasobra el a topa e hòmbu di su bida, kual ta ta Cristo Hesus. Amen. Asina ei nos a yega na final di nos atardi. Sí, Último palabra, Chofi ku Chofi. Ricardo a último palabra, Último sí. palabra, Sí, Ricardo. no, di e parti aki tòg di e aliansa di. Kòrtiku? Sí, kòrtiku, Aha. kòrtiku, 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 kòrtiku. Mester kòrtiku mi ta. Sí, di e aliansa nobo i e mishon aki, un parti ku e promé lugá Ricardo a menshoná over di disipel, eigenlijk bo analisá djes e palabra disipel ta nifiká eigenlijk un siguidó. Ke mi eigenlijk e ta bisa bo pa no hasi tur nashon siguidó di mi. Otro palabra pa mi, den e kaso aki ta Hesus, tambe ta e palabra. Ke ta bisa bo, hasi e nashonnan siguidó di e palabra, esta e palabra di Dios. Ke ahí a kaba nos ta mira ku e henter e yamada no ta basá riba solamente ku e hende mand'é den awa, lanta bisa hende, ya, bo ta kriatura nobo. No. E ta hiba hende na sigui Dios. Un parti ku ora mi analisá Henter e un otro aspecto como wak. Ma mira cu den Mateo 28, 19 y 20 eigenlijk e ta mustra mi tambe eigenlijk e educacion. Keme mi ta mira educacion den Mateo 28, 19 cu ta cuminsa for di desaroyo mental, desaroyo fisico, desaroyo spiritual y Completo. social. Keme andy ta algo completo, ta algo integral. Anto hopi biaha un hende ta bisa pero ya nos tin cu haci social, nos tin cu. Pero ora bo wak den e mandato aki ta inclui tambe desaroyo social. Ora bo bay seke, ora bo bisa bo bay, ora bo bay seke hendenan, kico bo ta bezig ta haciendo? Socialisa Bo ta eigenlijk. bezig ta socialisa. Bo ta bezig ta wak kico ta necesidad di hende, cu kico mi por yuda. E hende ta comunica, abo ta comunica, am, por ta bisa, ah no, ban nos ta bay limpia cora aki nan, of ban pa nos ta bay cana afo pa bo cuenta ki sol. Ken diferente forma pa bo haci social. Anto ki nos konsepto ta awe? Soshal ta, ah nos ta bai, nos ta bai hunga beisbòl, nos hunga futbòl, òf nos hunga un wega. E esei ta nos konsepto so ku ora nos tene di soshal, pero Dios a hinka tur kos kaba den esaki. Den esei bo ta mira ehersisio, bo ta traha riba bo parti físiko. Ora bo bai, bo ta bai sta kemen, bo ta mira tur kos ta hinká aki den nan. Anto di mes e parti mental ku no Un por keda afó. konsepto nobo. Korekto. Anto e parti spiritual. Dus mi ta mira ki nan e mandato aki Dios ta yama nos tantu segun nos ta yudando otro, manera Proverbionan 11:17 ta bisa, yudando otro bo ta yudando bo mes, esaki nos ta alkansá kumpliendo ku e mandato aki. Sí, ta tur loke mi Amèn. bisa. I ora pa nos finalisá, Ricardo? Sí, kòrtiku tambe, anto ora i nan aplikando loke Chofe bisa, i nan bo ta mira e parti integral kon nos iglesia mester lo ta. Ku ora hende yega iglesia, e ta siña mesun kos, ora e yega hospital e ta siña mesun kos, ora e yega skol e ta siña mesun kos. Ku en tur kaminda ku e lo a bai, e lo a siña kon pa obedesé Dios. Amèn. Anto ora i nan e mensahe lo a bira unu, ku ora e mucha yega inanan, e mama yega inanan, tur dos ta sali ku e mesun mensahe i nan lo trese e unidat. Anto di e parti chikitu mi kier agregá pa nos por mira ku Dios su palabra ta trese nos tur huntu den e bèrdat. Amèn. Anto asina, oyentenan i televidentenan, nos yega na e último lès di e kwartal aki, kaminda e aliansa nobo, e aliansa kaminda ku Dios a pone.